Phainai 22 July Salmarini Simi 28 July Salmarini Jora Wngnani Thangwi Tongo Siri Sitini Kwcham Chibrwi Mwtainok Beraiwi Abono Phasalo Khayerpur Chibrwi Mwtainok Beraiwi Naikha Salthang Hangkhor DM Dr. Bishal Kumar Salthang Hangkhor SP Namit Pathak Aslo Chibrwi Mwtainok ni samung humung Beraiwi Naikha aroni samung humung te joto shepsha Beraiwi Naikha te bisikbro ne haikeno khatong tong thoni bising te otter te Banik no pairona ni bagin harjanai joto sakthar mungni saka Salthang Hangkhor ni DM te SP पाउडर डाल दिया तो कैसे कंट्रोल मशीन में नहीं वो तो तीन बार तो ऐसे करेगा राजा खाया ना मिला ना तुम्हारे Khorang Chini Khorang